שטאלט מען דף י"א עמוד א', אינגאנצן אויבן, אונקלוס ביי קלונימוס איז גיי, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש ליכט sponsor רבי צבי די פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי עזריה זישע בן רבי משה אירי עליו השלום, אויך איינער פון די בארא פארקער גוטע פריינט, האלט מיט online יעדן טאג מרת רבי יונתן לייע, נדבן לעילוי נשמת זיין מאמע נאך אין די שלושים, מרת רחל פראדל בת הרב אמנון צבי, ס'איז נפטר געווארן י"ח סיוון, די אייבערשטער זאל העלפן די זכות התורה זאל מגין זיין. פאר איר זאל זיין א עילוי נשמה, זאל אינזין האבן די קינדער און אייניקלעך, און פאר אונז אלע. זאגט די הייליגע גמרא, אונקלוס בר קלונימוס איגיא, אונקלוס, דער זון פון קלונימוס האט זיך מגייר געווען. נאר די גמרא אין גיטין איז busy, ווער איז געווען דער דער אונקלוס? ווער ווער איז ער געווען? איז ער געווען א nephew פון טיטוס? איז ער געווען א nephew פון א צווייטע קייזער? אבער ס'איז זיכער געווען א high high profile מענטש וואס מ'האט געזוכט. so שאד וואס וואס מ'האט אים געזוכט. מען זאל אים צוריק ברענגען אז פארוואס ער האט זיך מגייר געווען, ס'איז געווען א שטארקע פראסק פאר די חשוב'ע מענטש אז ער האט זיך מגייר געווען, ס'איז געווען בימים בלייע by the way, האט גע sponsor ט לעילוי נשמת זיין מאמע, האב איך געזאגט wrong די נאמען בעט איך איבער. so נאכאמאל, אונקלוס בר קלונימוס איגיא, שדר קייזער גונדא דרומאה בתריה, האט דער קעניג געשיקט א גאנצע fleet, א גאנצע מחנה פון soldiers זאלן אים צוריק ברענגען. Sorry? Please press mute. So תוספות ברענגט דף י' עמוד בית. אונקלוס בר קלונימוס איז איין נאמען, אנדערע זאגן אז אונקלוס בר קלוניקוס, קלוניקוס, ס'איז צוויי צוויי גירסות, יא, ס'sound ט ווי א אידישע נאמען. יא, ניין, אבער ס'איז קלאר אז טאטע איז נישט געווען קיין קיין איד. אבער תוספות זאגט אז די די פארוואס האט די רוימישע קעניג געהייסן די קייזער? ווי קומט דער נאמען? זאגט ער ס'איז געווען א תקופה, אונז האבן געזען אין די גמרא אז די Senate, די board of elections or whatever it was האט appointed די קעניג, ס'איז נישט געגאנגען פון א טאטע צו זון. איינמאל איז געווען א קעניג that forced himself on צו נעמען קאנטראל פון די קעניגרייך, און האט צוברעקלט די גאנצע Senate. און דער קעניג איז געווען איינער וואס די מאמע איז געשטארבן during birth, מען האט אים אויפגעשניטן און he was still alive, און אלעס, מען האט אויפגעשניטן די מאמע, און ער האט נאך אלץ געלעבט, האט מען אים גערופן קייזער. די ווארט קייזער אויף רוימיש מיינט אויפגעשניטן. און פון דא קומט די יסוד Caesarean, א קייזערשניט Caesarean, על שם די Roman Caesar, די Roman קייזער, דאס איז די דאס איז די מקור צו די זאך. So, Caesar salad דאס איז אויך געשניטן, ס'איז א געשניטענע salad, it's the same thing. יא, so, נאר ס'איז א גרויסע, בכלל איז א חידוש, די גמרא זאגט אין מגילה דף ג' עמוד א', אונז מיינען מיר אז אונקלוס האט געשריבן תרגום אונקלוס, but ס'קומט אויס אז ס'איז געשריבן געווארן דורך רבי אליעזר און רבי יהושע די תנאים, בעצם איז עס הלכה למשה מסיני, ער איז געווען א תלמיד פון רבי אליעזר און רבי יהושע, so he got the credit for it. So משכיה בקראי האט זיי convinced האלא, instead of fighting me, join me, אנשטאט זיי אוועקשטופן, האט ער זיי אויכעט מגייר געווען, נא איי מ'טאר נישט מקרב זיין קיין גרים, we don't go fishing, we don't go missionaries, דאס איז פאר א איד, א בן ישראל טאר דאס נישט טון, אבער א גר מעג שלעפן אנדערע גרים זאלן זיך מגייר זיין, נאך מער, ביי אונקלוס איז דא געווען pretty much פיקוח נפש, ווייל די קעניג האט אים געוואלט הרג'נען. So, he didn't give up די קעניג. הדר שדר גונדא דרומאה אחרינא בתריה האט ער געשיקט another set פון soldiers זאלן אים גיין צוריק ברענגען. אמר להו האט דער קייזער געזאגט צו די צו די soldiers, לא תימרו ולא מידי, don't get into conversations with him, שטיי אוועק. כי הוו שקלי ואזלי, ואזלי ווען זיי זענען ארויסגעגאנגען דארטן, אמר להו האט דער אונקלוס געזאגט צו די soldiers, אימא לכו מילתא בעלמא, איך וועל נישט רעדן מיט ענק קיין תורה, אבער איך וועל רעדן צו ענק סתם וועלטליכע זאכן. האט ער געפרעגט א שאלה, נפיורא, די officer, whoever it should be, לאמיר זאגן א first class officer, נקיט נורא קמי פפיורא, ער גייט האלטן א די lantern צו ווייזן די וועג פאר א officer וואס איז העכער פון אים, און אזוי ווייטער פפיורא, דער וואס איז העכער פון אים גייט האלטן לדיקסא צו זיין superior, whoever it is, דיקסא גייט האלטן להגמונא פאר די five star general, הגמונא גייט עס האלטן לקומא, וואס העכער דו ביסט איז איינער וואס איז א level אונטער דיר, נישט קיין בזיון ער זאל דאס האלטן פאר דיר, ער גייט האבן יוצא משרתים, think about וויפיל סארט levels אין government האבן spokesmen און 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 וויאזוי הייסט עס chief of staffs, יעדע איינער האט גבאים און יוצא משרתים but די אלע זענען גבאים צו די highest level צו די העכסטע. האט ער געפרעגט קומא מי נקיט נורא מקמי אינשי, איז דען דא איינער פאר וועם די קעניג גייט האלטן די lantern? איז דא anybody וואס איז העכער פון די קעניג? אמרי ליה האבן זיי געזאגט לא זיכער נישט. אמר להו האט ער געזאגט, געטס א קוק להבדיל ווי די אייבערשטער איז אנדערש, הקדוש ברוך הוא נקיט נורא קמי ישראל, די אייבערשטער האט געהאלטן די lantern, די לעכטיגקייט, פאר די אידן, דכתיב שטייט אין פסוק, והשם הולך לפניהם יומם, די אייבערשטער אליינס איז געגאנגען פאר זיי בייטאג וגומר בעמוד ענן נחותם הדרך, ולילה בעמוד אש להאיר להם, זעהן מיר די אייבערשטער האט עס געטון פאר כלל ישראל, איגייר כולהו they all got convinced האבן זיך אלע מגייר געווען. הדר שדר גונדא אחרינא בתריה האט ער געשיקט נאך א set פון soldiers נאך זיי, אמר להו האט ער געזאגט, לא תשתעי בהו, לא תשתעי מידי בהדייהו, don't get into any conversations, just גייטס מיט א פארמאכטע מויל, גארנישט נישט, nothing, nada, גארנישט, אפס, כי נקטו ליה ואזלי, מען האט אים אנגעכאפט צו גיין, חזה מזוזתא דמנחה אפיתחא, האט ער געזען די מזוזה שטייט דארטן ביים טיר פון די, ביים טיר פון די הויז, פון די דירה ווי ער איז געווען, אותיב ידיה עלה, האט ארויפגעלייגט די האנט אויף די מזוזה ואמר להו, און ער האט זיי געפרעגט, מאי האי, וואס איז דאס? אמרי ליה, וואס איז די מזוזה? אמרי ליה האבן די soldiers געזאגט, how should we know? אימא לן את, זאג דו אונז וואס דאס איז. אמר להו האט אונקלוס געזאגט, מנהגו של עולם, די מנהג פון די וועלט, מלך בשר ודם, דער קעניג, יושב מבפנים זיצט אין די פאלאץ, ועבדיו משמרים אותו מבחוץ, די soldiers, די קנעכט שטייען אינדרויסן און היטן אים אפ. אבער ואילו הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער, להבדיל איז נישט אזוי, עבדיו כלל ישראל זיצן מבפנים אין די הייזער, והוא משמרם מבחוץ, ער היט זיי פון אינדרויסן. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, השם ישמר צאתך ובואך מעתה ועד עולם, דער אייבערשטער היט דיך אפ, איגייר האבן זיי זיך אויך מגייר געווען, ותו לא שדא אבתריה דער קעניג האט אויפגעגעבן און said okay forget it it's a lost battle it's over. נאר מען זעט אז מען גייט אדורך די מזוזה לייגט מען ארויף די האנט. now דאס איז די מקור זאגט די דרכי משה די רמ"א אין יורה דעה אז מען קישט מען touch ט די מזוזה ווען מען גייט אדורך די טיש די טיר. now רבי עקיבא אייגער שרייבט אז מען זאל נישט לייגן די האנט אויף די מזוזה אליינס און ער שרייבט אינטערעסאנטע ווערטער מאחר ש אזוי זאגט ארטסקרול at least מאחר שאין למנהג מקור בתלמוד אונז זעהן מיר נישט די מנהג א מקור צו דעם מנהג און מאידך גיסא איז דא א חומרא מ'זאל נישט touch ן קיין דברים קדושים, אזוי שטייט אין תוספות קיין ספר תורות קיין פארמעט קיין הייליגע זאכן ממילא it's א interesting thing. אבער לכאורה פרעגן די מפרשים ס'איז זייער שווער ווייל לכאורה אין אונזער גמרא איז דא די מקור צו דעם, אונז זעהן מיר אז אונקלוס הגר האט אזוי געטון אויפן וועג ארויס. נאך מער, די גאנצע איסור פון נגיעה איז ביי הייליגע ספרים, איז נישט אלע ספרים, exclusively פאר ספר תורה, נישט ביי ספרים, אויב אזוי א מזוזה should סתם not be א issue. כ'האב איבערגעזאגט די שמועס פאר ר' דוד שמואל, האט ער, מיין רבי ר' דוד שמואל האט ער געזאגט, ער האט נאכגעגאנגען די די תשובה פון רבי עקיבא אייגער שטייט דארטן אז טאמער איז נישט דא קיין כיסוי, טאמער ליגט נישט די מזוזה אין א כיסוי, זאגט רבי עקיבא אייגער, שלעפ אראפ דיין sleeve און touch עס אזוי. סתם א אינטערעסאנטע, און אזוי זאלסטו touch ן, אבער טאמער איז דא א דעק, no issue to touch it, פארוואס זאלסטו נישט מעגן touch ן? דו האסט נישט די פראבלעם פון touch ן הייליגע זאכן, אפילו עס איז א issue לאמיר זאגן גייט מאכן זיין מער פון א ספר, there is no issue whatsoever. נאר לגבי זיצן אינעווייניג ווען דער אייבערשטער שטייט להבדיל אינדרויסן און אונז זעמער אינעווייניג, און די ביי די גוים דער קעניג זיצט אינעווייניג די חברה זענען אינדרויסן, think about Iran, אלע אפיצירן זענען געווען אין די bunkers, די גאנצע עולם האט זיך געדרייט אין די גאסן און שוין. ס'האט די צייט אז איינער געקומען צו די חתם סופר צו נעמען סמיכה, און ער האט אים אוועקגעשטופט, ער זאגט קום צוריק נאכאמאל, און multiple times האט ער אים אוועקגעשטופט אוועקגעשטופט, ביז ער האט finally געזאגט ער וויל אים נישט געבן קיין סמיכה. תלמידים האבן געפרעגט פארוואס טאקע, האט ער געזאגט איך האב גע watch ט ווי ווען ער קומט אריין האט ער נישט געקושט די מזוזה, אבער איך מיינט אפשר איז א מקרה בלתי טהור, עס האט זיך פונקט געמאכט עפעס אז ער האט נישט געקושט די מזוזה, האט ער געזאגט קום צוריק נאכאמאל, און נאכאמאל, און נאכאמאל, איך האב געזען יעדע מאל נאכאמאל אז ער קושט נישט די מזוזה, בלויז קיין נישט קיין גרויסע ירא שמים ממילא האט ער נישט געוואלט געבן די סמיכה. קען מיך נישט איינהאלטן יעדע מאל מען גייט דורך אזא גמרא דארף מען נאכאמאל דערציילן, איך בין געווען אין טאראנטא ביי א וואכנאכט, און איך בין ארויסגעקומען שטייט דארטן א אלטע פרוי און פרעגט מיך what's going on over there, פארשטייט זיך געווען טרעפיק מען האט געפיפן אביסל, what's going on over there, so איך האב נישט געוואוסט אויב עס איז א איד צו נישט, עס איז געווען אביסל טונקל מען האט נישט געקענט זען צו עס איז א איד צו נישט, איז געווען אנגעטון אזוי יא, anyway, so זאג איך you know you know what א ברית איז? זאגט זי אוודאי ווייס איך וואס א ברית איז, מיין טאטע האט געהאט די סמיכה, די סמיכה, okay די טאטע האט געהאט די סמיכה, זאג איך so די נאכט פאר די ברית איז דא א וואכנאכט, יא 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 איך געדענק איך געדענק אינדערהיים איז געווען אזוי, עס איז געווען א ברית, ס'איז געווען א וואכנאכט און שבת איז געווען א בן זכר. so דאס איז די outcome פון די סמיכה, דאס איז דא וואס רבי חיים סופר האט נישט געוואלט געבן נאר טאמער קישט די מזוזה. לאמיר continue ען צו רבי און אנטונינוס. שטייט ביי די ווען רבקה איז געגאנגען דארטן טראגעדיגערהייט, זי איז געגאנגען פרעגן what's going on over here, מען שטויסט דא פון אלע זייטן. האט שם געזאגט ויאמר שם לה שני גוים בבטנך, נאר די ווארט גוים שטייט דארטן כאילו ס'וואלט געשטאנען גיים. די קרי וויאזוי מען ליינט עס איז גוים אבער די כתיב איז אזוי ווי גיים, שני לאומים ממעיך יפרדו, so מען האט איר געזאגט זאלסט וויסן דו טראגסט דא צוויי גרויסע ראשי פעלקער, עשיו די אבי אדום, רומי, יעקב איז די טאטע פון כלל ישראל. אמר רב יהודה אמר רב, אל תקרי גוים, ליין עס נישט גוים, נאר אלא נאר וואס דען גיים, צוויי גרויסע גאר גרויסע חברה, זייער זייער גרויסע leaders, צוויי גרויסע גרויסע חברה, צוויי גרויסע פעלקער, ווער זענען די צוויי גרויסע קענען ארויסקומען פון רבקה? זה אנטונינוס וואס איז דער קייזער פון רוים, ורבי וואס איז דער נשיא פון כלל ישראל וואס זיי האבן זיך געפירט מיט א מין מלכות מיט א ברייטקייט שלא פסקו על שלחנם מעל שלחנם ס'האט נישט אויפגעהערט פון זיין אויף זייער טיש לא חזרת ולא כושית נישט קיין lettuce נישט קיין cucumbers ולא צנון נישט קיין רעטעך לא בימות החמה ולא בימות הגשמים לאמיר געדענקען אז די זאכן זענען זאכן וואס זענען perishables they don't last very long אין ארץ ישראל א הייסע מדינה איז עס נישטא א גאנץ יאר, נאר וואס אמת ס'האט געקאסט פאר אסאך געלט האט מען געהאט what money can't do more money could do, דאמר מר ווייל רב האט אונז האבן געלערנט אויבן, צנון מחתך את המאכל ס'איז זייער גוט פאר די digestive system, די רעטעך צושניידט די עסן, חזרת מהפך את המאכל it flips it over I guess ס'איז גוט. קישות מרחיב את המעיים, ס'מאכט ברייטער די מאגן און ממילא קען מען ארייננעמען מער. Now, אנטינוס'ן רבי זענען געווען גרויס אז זיי האבן געהאט א געוואלדיגע עשירות אז מ'קען האבן א גאנץ יאר wasn't א issue, מ'קען האבן די אלע vegetables even though it was hard to get. אנדערע זאגן זיי זענען געווען אזוי רייך אז מ'קען האבן די vegetables אפילו ס'איז געווען נישט אין די season, ס'וואקסט פון אנדערע פלעצער, מ'האט עס אריינגעברענגט אויף פון איין פלאץ צום צווייטן. די פראבלעם מיט די אלע פשטים איז, שטייט אז רבי פאר איז נפטר געווארן האט ער אויפגעהויבן זיינע 10 פינגער און געזאגט באשעפער דו ביסט עדות אז לא עניתם מעולם הזה אפילו באצבע הקטנה, וויאזוי קען דאס זיין? עס sound ווי like eating was the style, was in style, מ'האט געגעסן like there's no tomorrow, ס'איז געווען אלע גוטע זאכן, וויאזוי קען דאס זיין? וואס? נישט פאר זיך, אדער סאו איין איין וועג דעם פארשמועס, זיי האבן אלעמאל געהאט געסט, זיי האבן אריינגענומען געסט, מ'האט געגעבן אלע סארט עסן. יא, אבער די צייט איז ביים טאהשער רבי, אז זיי זענען אריינגעקומען זאגן די בחורים ברעכן זיך אריין אין אין די קאך, האט געפרעגט וואס טוען זיי דארט, זאגט ער מ'מאכט אזעלכע french fries, מ'האט פארשטאנען וואס french fries איז, האט ער מסביר געווען עס איז potatoes מיט אויל, זאגט ער דאס געבט מען זיי צו עסן, מ'זאל זיי געבן בקר, מ'זאל זיי געבן צאן, זאגט ער מען french fries, זאגט ער אבער זיי האבן געהאט אלע גוטע זאכן, דאס מיינט נישט אז רבי האט געגעסן די אלע גוטע מאכלים, נאר whatever האט געגעסן איז געווען לשם שמים, whenever האט געגעסן האט ער געטראכט איך טו דאס איך זאל האבן כח צו לערנען, ממילא יא whatever ס'זאל נאר זיין, it's not a problem, אבער מ'קען זען דא א געוואלדיגע יסוד, מ'קען אמאל עסן א steak מיט די ריכטיגע כוונה, פארוואס עס איך? ס'זאל האבן א געשמאק, ס'זאל האבן כח צו לערנען, דעמאלס איז די גאנצע steak א שטיק מצוה, אבער מ'דארף אמת'דיג בודק זיין צו איז עס באמת די ריכטיגע כוונה, צו האט טאקע דאס אין זין, צו איז עס לאמיר גיין מיט די מהלך פון מתוך שלא לשמה בא לשמה, eventually וועט ער צוקומען צו די לשמה, but דערווייל keep on doing it. Very well done. Raw האט נישט טויגן אויף דא, יא, rare האט נישט זיין גוט. און די צייט אז ר' ניסן קארעליצער האט איינער האט אים געפרעגט אזא שאלה, ער וויל פארן צו א ווייטע שטאט, ער קען גיין מיט די city bus אבער ס'וועט נעמען זייער לאנג, ס'וועט שעה'ן לאנג, אבער אדער קען ער גיין מיט א טעקסי, טאמער ער מעג spend ן די געלט און די reason פארוואס ער וויל עס איז אלס שמירת עיניים, האט ר' ניסן געזאגט ס'איז נישט קיין פראבלעם אבער דאס אמת'דיג בודק זיין טאמער ס'איז טאקע אלס שמירת עיניים אדער פשוט פאר באקוועמליכקייט, טאמער סתם luxury אפשר איז נישט אויסגעהאלטן. So לכאורה ביי די steak אויך, before you delve into it, you jump into it or bury yourself into it, be careful ס'זאל זיין כאטשיג עפעס לשם שמים. וואס? כאטש א ערליכע ברכה, that's right, עפעס, טייל אוועק פאר איינער וואס קען נישט afford ן, לייג אוועק א שטיקל פאר א צווייטן, יא. והתנא דבי רבי ישמעאל, ס'האט זיך געלערנט אין א ברייתא פון רבי ישמעאל, למה נקראו שמן קשין, פארוואס האבן די vegetables געהייסן קשין? מפני שקשין לגופו של אדם כחרבות, אזוי ווי באקסער, שארפע זאכן, איך ווייס וואס, וואס שאדט פאר די מאגן, דא sound ט ווי ס'איז געווען א גוטע זאך, זאגט די גמרא לא קשיא איז נישט קיין סתירה, הא די וואס זענען tough פאר די גוף איז ברברבי די real bulky ones די גרויסע איז טאקע א פראבלעם, הא בזוטרי דא די קליינע איז זייער healthy איז געשמאק פאר די פאר די body. Now וועלכע חגאות פון זענען פון די גויאישע official חגאות? יום הלידה די טאג וואס די קעניג איז געבוירען געווארן ויום המיתה די טאג וואס די קעניג איז געשטארבן דברי ר' מאיר. די חכמים האבן געהאט א different criteria. טאמער איז ער גענוג א חשוב'ער קעניג אז מען פארברענט זיינע assets, זיינע חשוב'ע בגדים, דאס הייסט, דעמאלטס האט מען עס געדינט, האט מען געדינט עבודה זרה. טאמער עס איז נישט געווען ווערט אז מען זאל עס פארברענען, מען האט נישט געמאכט קיין עסק, דעמאלטס האט מען עס נישט געווען קיין חגא, האט מען נישט געדינט עבודה זרה. זאגט אבער די גמרא, מכלל, דרבי מאיר סבר, רבי מאיר האלט לא שנא מיתה שיש בה שריפה, נישט קיין חילוק טאמער מען פארברענט די חפצים פון די קעניג, ולא שנא מיתה שאין בה שריפה, ביי ביידע, פלחי בה לעבודת כוכבים האבן די גוים געדינט דעמאלטס עבודה זרה. So די day of death פון די קעניג איז א חגא, ווייל די קינד נעמט איבער, נישט קיין חילוק צו מען פארברענט די קליידער אדער נישט. אלמא זעה איך אז לויט ר' מאיר, שריפה, די actual פארברענען, לאו חיקה היא, מוז נישט זיין אז דאס אלץ חיקת הגוי. ס'איז סתם א רעגולער זאך פון כיבוד המלך because ס'איז נישט מעלה און מוריד, זיי האבן געדינט עבודה זרה either way, so די עצם פארברענען איז נישט proof אלץ חיקת הגוי פון דינען עבודה זרה. היות ר' מאיר האלט אז די יום המיתה פון די קעניג איז א יום טוב אפילו מען פארברענט נישט די בגדים מיט די special זאכן, קומט אויס די date פון די שטארבן איז א טאג פאר עבודה זרה, די שריפה איז not doing anything. גייט אויסקומען אבער מכלל דרבנן סבר אז לויט די חכמים שריפה חיקה היא, דאס איז די מחלוקת לכאורה, ר' מאיר זאגט no difference יא פארברענען נישט פארברענען, די שטארבן איז א טאג פון חגא, א טאג פון עבודה זרה, די חכמים זאגן אויב דו פארברענסט איז עס א חגא, טאמער נישט איז נישט, דעמאלס דינט מען עבודה זרה. שריפה חיקה, יעצט היות די חכמים האלטן אז די יום המיתה הייסט א חגא נאר אויב מען פארברענט, איז קלאר אז די שריפה איז part פון דינען עבודה זרה, ווייל טאמער נישט וואס האט עס מיט פארברענען די בגדים? אויב אזוי, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שורפין על המלכים, מען מעג פארברענען די בגדים אפילו פון די אידישע קעניגן ווען זיי זענען געשטארבן, און די פסוק און די ברייתא ענדיגט צו, ולא מדרכי האמורי, דער איז no issue מיט דעם פון גיין בחוקות הגוי, יעצט ואי חיקה היא, אויב לויט די חכמים די רוב, איז דאס א חלק פון דינען עבודה זרה, אנן היכי שרפינן, ווי אזוי מעגן אונז פארברענען בגדים פון דער קעניג, פון די אידישע קעניג, והכתיב שטייט דאך אין פסוק ובחוקותיהם לא תלכו, אויב אזוי לויט די חכמים וואלט מען נישט געמעגט פארברענען קיין אידישע קעניג'ס קליידער. זאגט די גמרא אלא נאר וואס דען דכולי עלמא סיי ר' מאיר סיי די חכמים האלטן שריפה לאו חיקה היא. דאס איז גארנישט קיין שייכות צו די חוקה, ס'האט נישט קיין שייכות צו ובחוקותי לא תלכו, אלא חשיבות היא, ס'איז א סימן פון כבוד פאר די קעניג, והכא בהא קמיפלגי, דאס איז די מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים. ר' מאיר סבר לא שנא מיתה שיש בה שריפה, ולא שנא מיתה שאין בה שריפה, ביי ביידע פלחי בה האבן די גוים געדינט עבודה זרה די טאג פון די שטארבן, עבודת כוכבים, רבנן סברי מיתה שיש בה שריפה איז א סימן אז חשיבו להו ופלחי ליה אז זיי גייען עס אננעמען אלס א real חגא און ממילא גייט זיי דינען עבודה זרה, אבער מיתה שאין בה שריפה לא חשיבו ולא פלחי ליה, אין other words פריער האט מען געמיינט אז די עצם פארברענען דאס איז א סיבה דאס מאכט עס עבודה זרה, צום סוף זאגט מען ניין, לויט די חכמים איז סך הכל א סימן, it's not די עצם זאך, that's proof אז ס'איז א חשוב'ע זאך, ממילא גייט מען דינען עבודה זרה, so ס'האט זיך גע change ט פון א סימן צו א סיבה. גופא האבן געלערנט אויבן אין די ברייתא, שורפין על המלכים, מ'האט פארברענט די קליידער פון די מלכים די חפצים פון די קעניגין, whatever זיי האבן גענוצט, ואין בו משום דרכי האמורי, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק אין ירמי', ירמי' האט גערעדט דארטן צו צדקיהו מלך יהודה, בשלום תמות, דו גייסט שטארבן naturally, ובמשרפות אבותיך המלכים וגוים אשר היו לפניך, כן ישרפו לך. so ירמי' האט גערעדט דארטן צו צדקיהו, צדקיהו איז געווען די לעצטע קעניג פון די מלכי יהודה, און די בבליים זענען דעמאלסט אריינגעקומען, האט ער אים געזאגט, listen, די battle, די war גייסטו פארלירן, ער גייט גייט געכאפט ווערן דורך די בבליים, אבער ער גייט שטארבן אין בעט, ער גייט שטארבן ווי א natural, ווי א נארמאלע מענטש, נישט מען גייט אים הרג'נען און מען וועט אים נישט באגראבן, יא באגראבן, ער גייט שטארבן naturally, אויף אזוי ווייט, ער גייט נאך האבן די כבוד פון מלכים, גייט נאך פארברענען זיינע זאכן. יעצט זעהן מיר פון דעם אז עס איז געווען א מקור אז אפילו ביי די קעניגין, ביי די אידישע קעניגין האט מען אויך פארברענט די כלי תשמישו של מלך, מעג מען עס טון even though די גויים טוען דאס. ס'שטערט מיך נישט אז די גויים טוען דאס ווייל מ'זעט אז די אידן האבן עס אויך געטון. שטייט ווייטער אין די ברייתא, כשם ששורפין על המלכים, אזוי ווי מ'פארברענט פאר די כבוד פון די קעניגין, כך שורפין על הנשיאים, די ראשי סנהדרין, האט מען אויך פארברענט זייערע זאכן. ומה הם שורפין, וואס האט מען פארברענט על המלכים און אויף די נשיאים? מיטתן וכלי תשמישן. גראדע סתם ס'קומט נישט דא אריין, אבער ווען מענטשן גייען אוועק פון די וועלט רוב בגדים טיילט מען אוועק פאר פאר עניים, אסאך מענטשן פירן זיך מ'געט אוועק די נפטר'ס בגדים, חוץ פון די שיך, די שיך קען מען נישט ממלא זיין, קיינער קען נישט אריינגיין אין זיינע שיך, שיך געבט מען נישט אוועק, so similar דא זאכן וואס מ'האט נישט גע touch ט, ס'באלאנגט פאר די נשיא, מ'האט עס פארברענט, מ'האט עס מסדר געווען, די מיטה, וכלי תשמישן, ומעשה שמת רבן גמליאל הזקן, טייל נעמען ארויס די זקן, ווייל ווייל דער רבי גמליאל הזקן איז די עלטער senior, איז נישט געווען צוזאמען מיט אונקלוס הגר אין איין תקופה. און די גמרא רעדט וועגן אונקלוס הגר, ס'מוז זיין ס'איז געווען די אנדערע רבי גמליאל. so ושרף עליו אלס זיין כבוד, אונקלוס הגר שבעים מנה צירי. לכאורה פארשטיי מיר אז ער האט פארברענט literally hundred dollar bills, אסאך אסאך געלט, שבעים מנה צירי האט מען פארברענט. פרעגט די גמרא והא אמרת האסט געזאגט מה הן שורפין עליהן מיטתן וכלי תשמישן, פארוואס איז עפעס אונקלוס געגאנגען אזוי ballistic און ער האט פארברענט actual cash? זאגט די גמרא אימא זאג בשבעים מנה צירי, נישט אז ער האט פארברענט actual cash, ער האט פארברענט די כלי תשמישו וואס איז געווען valued at such a big number אזוי ווי שבעים מנה צירי. פרעגט די גמרא מידי אחרינא לא נאר די זאכן האט מען פארברענט, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא עוקרין מען האט אויסגעריסן די גידים פון בהמות, מען האט אראפגעריסן פון די hooves פון די קעניג פון די חיות פון די קעניג על המלכים וועגן די כבוד פון מלכי ישראל, זעה איך דורך דעם ווערט די ווען מען נעמט אראפ די hooves קען שוין נישט די בהמה ארבעטן פאר א צווייטן, you basically busting די tires from די beast פון די קעניג'ס vehicle, ממילא האט מען שוין מער נישט געקענט נוצן, ואין בו משום דרכי האמורי, זעהן מיר נאך זאכן וואס מען האט קאליע געמאכט אלס כבוד פאר די קעניג, פארוואס רעכנט די ברייתא אויס מיטתו וכלי תשמישו, ס'דא אנדערע זאכן אויך, די vehicles, די בהמה פון די קעניג האט מען אויך קאליע געמאכט. אמר רב פפא, סוס שרכב עליו, מען רעדט וועגן די פערד וואס די קעניג האט געריטן, היות די פערד איז exclusive פאר די קעניג, איז עס included בכלי תשמישו, איז part of פון די זאכן וואס האבן מיר דא אויסגערעכנט. פרעגט די גמרא, בהמה טהורה לא, און ביי א כשר'ע בהמה האט מען נישט אויסגעריסן? והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, עיקר שיש בה טריפה, אויב דורך די אויסרייסן whatever דו רייסט אויס פון די בהמה, מאכט עס די בהמה אז ס'זאל ווערן א טריפה און מ'טאר עס נישט עסן, דארף סתם אזוי, אלס צער בעלי חיים וואלט מען נישט געמעגט טון, אבער אלס כבוד המלך, היות דאס איז די כבוד פאר די גאנצע פאלק, מעג מען עס טון, עס איז לצורך, ס'איז נישט פאר א waste, איז אסור, טאר מען נישט טון פאר די כבוד המלך, ווייל מ'טאר נישט מאכן א טריפה א בהמה אפילו אויב דו גייסט נישט הנאה האבן דערפון, נאר מאכן א בהמה א טריפה, that's א issue. אבער ושאין בה טריפה, טאמער דורך דיין אקט וואס דו טוסט יעצט גייט עס נישט ווערן קיין טריפה, מותר וואלט עס געווען מותר. נאר ואיזו עיקר שאין בה טריפה, וואסערע פעולה קענסטו טון וואס גייט נישט מאכן די בהמה א טריפה, המנשה פרסותיה מן הארכובה ולמטה, ווען נעמט אראפ די horse shoe לאמיר עס רופן, די bottom חלק פון די פיס, פון די פון די knee און lower. Now היות די ברייתא אסר'ט צו טון עפעס א פעולה צו בהמה וואס גייט מאכן א טרייפה, מוז זיין מ'רעדט וועגן א כשר'ע בהמה. די ווארט טרייפה איז only applicable צו א כשר'ע בהמה. וויאזוי קענסטו מיך זאגן מ'רעדט וועגן א סוס וואס איז א בהמה טמאה, מ'רעדט וועגן מאכן א בהמה א טרייפה? אויב אזוי קען נישט זיין כלי תשמישו מיינט די פערד. זאגט די גמרא תרגמא רב פפא בעגלה המושכת בקרון, מ'רעדט טאקע נישט וועגן א פערד וואס מ'רייט אויף, מ'רעדט וועגן א קליינע קיעלע וואס שלעפט די וואגן, וואס דאס איז יא געווען א קליין קעלבל וואס שלעפט די וואגן, דאס איז יא געווען קען זיין א כשר'ע בהמה. געשטאנען אין די משנה וועלכע חגאות, ועל הידיים של עובדי כוכבים, יום תגלחת זקנו, ווען טאג וואס ער שניידט זיך די בארד, איין טאג א יאר האט ער זיך געשניטן די בארד, ובלא ריסו, זיין ponytail, לאמיר עס רופן די back ponytail. איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, איז דאס צוויי separate ימים טובים, אדער איז דאס איין לאנגע סוף פסוק, יום תגלחת זקנו ובלא ריסו, מ'האט צוטון ביידע אויף איינמאל, איז עס צוויי חגאות אדער איין חגא? איבעיא להו היכי קתני, צו מיינט עס איין יום טוב יום תגלחת זקנו והנחת בלא ריסו, מ'האט נישט געטאטשט די האר, או דילמא אדער קען זיין ס'איז צוויי ימים טובים, יום תגלחת זקנו ויום העברת בלא ריסו, צוויי separate ימים טובים ווען מ'האט אראפגענומען די hairstyle און ווען ער האט זיך געשוירן די בארד. תא שמע כ'וועל ברענגען א ענטפער דערצו, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא דתניא תרוייהו ביידע אונז האבן געלערנט צוויי ברייתות, איין ברייתא שטייט יום תגלחת זקנו והנחת בלא ריסו, ער האט נאר געשניטן די בארד געלאזט די hairstyle, און צווייטע ברייתא שטייט יום תגלחת זקנו והעברת בלא ריסו, so זעהן מיר קלאר אז ס'איז צוויי אנדערע טעג, און די פון די צווייטע ברייתא קומט אויס אז ס'איז געווען צוויי separate ימים טובים, איינס איז געווען ווען מ'האט קעיר גענומען פון די בארד, איינס איז געווען ווען מ'האט קעיר גענומען פון די hairstyle, ביידע זענען געווען legal holidays. אמר רב יהודה אמר שמואל, ס'איז דא נאך ימים טובים, עוד אחרת יש להם ברומי, ס'איז דא נאך חגאות וואס מ'האט נישט אויסגערעכנט אין די משנה. וואס איז דאס? אינטערעסאנטע חגא, אחת לשבעים שנה, איינמאל אין 70 יאר, מביאין אדם שלם, מ'האט געברענגט א eight footer, 300 pounder muscles פון דא ביז כ'ווייס נישט וואו, ער האט represented די עשיו. און מרכיבין אותו, מ'האט אים ארויפגעלייגט, די heavy duty vehicle האט מען ארויפגעלייגט אויף א smart car, על אדם חיגר, אויף א הינקעדיגע מענטש, which represented יעקב. יא ס'איז געווען כאילו די יעקב איז דאך געווארן הינקעדיג דורך די שער של עשיו, ממילא האט די bully איז געווען on top פון יעקב. ומלבישין אותו, מ'האט אים אנגעטון דער אויבערשטער, דער גוי, דער bully האט מען אנגעטון בגדי אדם הראשון, די טייערע קליידער וואס עשיו האט געכאפט, די בגדי עשיו הגדול החמודות, דאס איז ער האט געגליסט פון נמרוד, דאס איז די בגדים פון אדם הראשון, ס'האט געהאט די pictures פון אלע חיות דערויף, ומניחין לו בראשו, מ'האט ארויפגעלייגט אויף זיין קאפ קרקפתו של רבי ישמעאל ווייס איך נעבעך פון די עשרה הרוגי מלכות, רבי ישמעאל האט מען געשינדט די הויט ווייל די טאכטער פון די קייזער האט געוואלט preserve ן זיין צורה, זיין שיינע צורה, האט מען געפילט נעבעך זיין קינד מיט זיין skin מיט א אייזענע קעמל, און מען האט דאס preserved, ותלין ליה בצואריה מתקל, און מען האט ארויף געלייגט אויף זיין האלז, אויף זיין האלז, אויף זיין הארץ, אזא jewel וואס איז געווען אדער פיר רענדלעך אדער 200, די שאלה איז טאמער מ'איז גורס ד' אדער ר', פאר אדער 200 זוזי דפיזי, בקיצור א געוואלדיגע amount, א גאר א טייעריגע זאך, ומחפין את השווקים באינך, מ'האט צוגעדעקט די גאסן מיט א onyx שטיין, ומכריזין לפניו מ'האט אויסגערופן פאר אים, סך קירי פלסתר, די חשבון פון דעם מושל איז געווען פאלש, now that's referring צו יעקב אבינו, ווייל ער האט געזאגט אז פאר ער איז נפטר געווארן האט ער געזאגט ווען די גלות גייט זיך ענדיגן, די רוימים האבן געזען אז די אידן זענען נאכאלץ נישט געווארן אויסגעלייזט האבן געזאגט אה, די נביאה פון יעקב איז רחמנא לצלן נישט אמת. אנדערע זאגן אז ס'רעפערס צו די מושל מיינט יצחק. יצחק האט געבענטשט יעקב, ער האט געזאגט הווי גביר לאחיך, ער האט געזאגט צו עשיו, ואת אחיך תעבוד, דו וועסט ארבעטן פאר יעקב, און ס'איז נישט מקוים געווארן זאגט תוספות, ממילא דאס איז די זיידע, די מושל זאגט נישט אמת. נאך האבן זיי אויסגערופן אחיה דמרנא זייפנא, די ברודער פון אונזער האר איז א זייפן איז א פעלשער, יעקב דער ברודער פון אונזער האר עשיו האט געפעלשט, ער האט צוגעכאפט די ברכות פון יצחק און נאכדעם האט ער זוכה געווען צו הוה גביר לאחיך, און ער האט געזאגט אנכי עשיו בכורך so he fooled the system, ער איז א פאפער. דער חמא חמא, דער וואס זעט די episode, די 70 יאר, דער וואס האט געזען די חגא האט עס געזען, און דער לא חמא לא חמא, דער וואס האט עס נישט געזען האט עס נישט געזען, פארוואס? ווייל עס איז געווען איינמאל אין 70 יאר, if you missed the boat, you didn't see it for another 70 years, ומאי שנא סיידין בהם שבעים שנה, אויב you missed it, you missed it. What was referring, וואס איז געווען די חשיבות פון די 70 יאר? היות גלות, די ערשטע גלות צווישן צוויי בתי מקדש איז געווען 70 יאר, האבן זיי פארשטאנען אז די נעקסטע גלות גייט אויך זיין 70 יאר. אז גלות מיינט 70 יאר, מען גייט ווערן אויסגעלייזט, מען איז נישט געווארן אויסגעלייזט נאך 70 יאר, so יעדע 70 יאר האבן זיי נאכאמאל געפייערט, אה, we got another 70, they're wrong, their calculations are not accurate. מאי אהני לרמאי ברמאותיה, וואס האט ער פארדינט פון אויסנארן, אלא זייפנא בזייפוניתיה, וואס האט ער פארדינט פון דעם קוק ס'האט נישט געארבעט anyway, וואס האט ער פארדינט פון אוועקכאפן די ברכות פון עשיו במרמה, it didn't work ס'נישט מקוים געווארן. ומסיים בהכי זיי האבן צוגעענדיגט די announcement, וויי לדין כד יקום דין, וויי צו עשיו, whenever יעקב is gonna get his act together און ער גייט געווינען, גייט ער זיין אויף צרות, ווייל די פסוק זאגט ורב יעבוד צער, כשזה קם זה נופל, but so far so good, דערווייל פארט נאך די וואן. אמר רב אשי, הכשילן פיהם לרשעים, די רשעים האבן זיך אליינס פארנארט אזוי ווי נביא, זיי האבן געזאגט א נבואה, זיי האבן נישט געוואוסט וואס זיי זאגן, ווייל אי אמרי ווען זיי וואלטן געזאגט זייפנא אחוה דמרנא, די ברודער פון אונזער האר האט אויסגענארט, כדקאמרי וואלטסט געמיינט וואס זיי זאגן, אבער השתא דאמרי יעצט ווען זיי זאגן דמרנא, די ברודער דמרנא זייפנא, it sounds אזוי ווי מרנא גופא זייפנא, אזוי ווי זייער זיידע האט really איז געווען דער פאפער איז דער וואס האט אויסגענארט. נאר ותנא דידן, אונזער תנא מאי טעמא לא קחשיב לה, פארוואס האט ער נישט אויסגערעכנט די חגא די once in 70 years? זאגט די גמרא להאי דאיתא בכל שתא ושתא קחשיב, א yearly חגא האט ער אויסגערעכנט, דליתא בכל שתא ושתא לא קחשיב, 71 יאר, דאס האט ער נישט געפילט וויכטיג גענוג אויסצורעכענען. זאגט די גמרא okay, האסט מיר געגעבן דא א list פון חגאות, הני דרומאי, די משנה האט אויסגערעכנט די חגאות פון רוים, וואס 3 טעג פארדעם טאר מען נישט deal ן מיט די גוים, איז די פרסאי מאי, וואס זענען די חגאות פון די פרסיים? מטרדי וטריסקא, מהרנקא און מהרן, if anybody knows what they are, please share the information. Okay, הני דפרסאי דרומאי, האבן מיר שוין פון די פרסים און האבן מיר שוין פון די רוימיים. די בבלאים מאי, וואס זענען די חגאות פון די בבליים? מהרנקא ואתניסי באחניני, ועשר באדר, די 10טע טאג פון אדר. So די ערשטע חג איז א יום טוב פון שידוכים, מען האט דאמאלס געמאכט, מען האט דאמאלס exchanged חותמות, rings, וואס דאס איז געווען אזוי ווי א agreement אז מען גייט חתונה האבן, ממילא דאס איז געווען א חג. So וועגן שידוכים אינדערהיים, פאר די מלחמה האבן די רעפארמער געוואלט מתקן זיין, just like די חתן געבט א רינגל פאר די כלה, זאל די כלה געבן א רינגל פאר די חתן. ס'איז פשוט מענטשליכקייט, equal rights, it's only fair. און מ'זאגט הרי את מקודשת לי, זאל די חתן צוריק ענטפערן, אני לדודי ודודי לי. יא, פשוט, make sense, it's fair, equality, equal, equal rights. האט דער קדושת ציון געזאגט, וואס גייען זיי זאגן ווען מ'גייט זיך גט'ן? זאל מען זאגן ברח דודי? אינטערעסאנטע זאך. Anyway, so די צווייטע יום טוב איז געווען ווען איינער האט געקויפט א פעלד האט ער געמאכט א חגא דערוועגן. די דריטע יום טוב איז געווען ווען אדער January December, די אנהייב פון די חודש, ווען צוויי מהלכים, January אדער December. די פערדע יום טוב איז געווען עשרי פדר. וואס איז עשרי פדר? די 10טע טאג אין אדר, אזוי ווי די גמרא זאגט דא. דאס איז די טאג וואס די פעלדער, די owner פון די פעלדער, האבן דאמאלס זענען ארויסגעגאנגען באראבעווען די אלע חברה וואס זענען אדורכגעפארן זייערע פעלדער. מען האט געמאכט א official יום טוב ווייל זיי האבן אוועקגעגעבן 10% פאר די וואס זענען געבליבן היטן די goods inside. ס'איז דא א famous מימרא פון די סאטמאר רב זכרונו לברכה אז אפיציעל האט ער נישט געגלייבט קיין מעשות וואס מען האט דערציילט. ס'איז דא איין מעשה וואס ער האט געגלייבט. וואס איז די איין מעשה? ס'איז געווען צוויי sets פון רויבערס. איינער געווען וואס פלעגט קאכן און היטן די געפאנגענע, דער צווייטער פלעגט ארויסגיין פאנגען אינדרויסן. איין טאג האבן די קעכערס decided, פארוואס דארפן אונז צו זיצן אין די bunker שוויצן און אן קיין ventilation, ארבעטן אזוי שווער, קאכן fires אין א bunker, there's no air, it's not fair, און די אנדערע גייען ארויס אינדרויסן שעפן פרישע לופט, ס'איז נישט fair, זיי האבן decided מ'דארף מאכן אן עק דערצו, זיי האבן פארסמ'טע עסן, אזוי גייען זיי שפעטער קומען און זיי אלע שטארבן. די אנדערע האבן געטראכט, פארוואס דארפן אונז ארבעטן אזוי שווער, זיי זיצן אויף איין פלאץ, זיי זענען רואיג, זיי דארפן זיך נישט רוקן, they're comfortable, אונז דארפן גיין hunt ן, היטן, כאפן מענטשן, ס'איז אזויפיל שווערער, ס'איז נישט גערעכט. זיי האבן זיי decided, זיי קומען אריין און זיי האבן אפגעווישט אלע קעכערס, געהארגעט. זיי זעצן זיך צו די גרויסע סעודה, ביז אפאר שעה שפעטער איז נישט געבליבן קיין זכר. די איינציגסטע פראבלעם פון די גאנצע מעשה איז, ווער האט פארציילט די מעשה? ס'איז ממש אזוי, ס'איז די רויבערס זענען ארויסגעגאנגען אינדרויסן, היות ס'איז קיינער נישט געבליבן, ווער האט פארציילט די מעשה? אבער דאס איז געווען א חגא, מ'האט געגאנגען באראבעווען די חברה וואס זענען אדורכגעגאנגען, און מ'האט געגעבן 10% פאר די וואס זענען געבליבן אינעווייניג. אמר רב חנן בר רב חסדא אמר רב, ואמרי לה אמר רב חנן בר רבא אמר רב, חמשה בתי עבודת כוכבים קבועין הן, דאס five set בתי עבודה זרה וואס זיי יעדן טאג זענען זיי מקריב קרבנות כאילו ס'איז א חגא, און since that's the case איז א גאנץ יאר טאר מען נישט טון קיין ביזנעס מיט זיי, אויב יעדן טאג איז א חגא טאר מען נישט טון קיין ביזנעס מיט זיי, ווער זענען די פינף בתי עבודת כוכבים קבועין? ואלו הן, בית בעל בבבל, בית נבו בכורסי, תרעתה שבמפג, ס'נעמען פון שטעט, צריפה שבאשקלון, נשרו שבערביה. כי אתא רב דימי, רב דימי קומען פון ארץ ישראל, אמר האט ער צוגעלייגט, הוסיפו אליין אז די חכמים אין ארץ ישראל האבן צוגעלייגט אויף די בתי עבודה זרה וואס זענען קבועים, יריד שבעין בכי, די market טאג אין עין בכי, אדער און אויכעט נדבכו שבעכו. איכא דאמרי פארקערט, אז נשברו שבעכו, די לעצטע was called נשברו שבעכו. רב דימי מנהרדעא מתני איפכא, אז יריד שבעכו, נדבכו שבעין בכי. בקיצור יעדע שטאט האט געהאט זיינע חגאות וואס איז געווען אסור אלעמאל. אמר ליה רב חנן בר רב חסדא לרב חסדא, מאי קביעות הן? וואס מיינט אז זיי זענען קביעין? אמר ליה האט ער געזאגט, הכי אמר אבוה דאמך, אזוי האט דיין זיידע, די טאטע פון דיין מאמע געזאגט. ווער איז געווען די טאטע? דאס איז געווען רב חנן בר רבה, ער איז געווען די שווער פון רב חסדא. קביעין הן לעולם, אז זיי זענען locked in stone, זיי זענען פאר אלעמאל דא, תדירא כולא שתא פלחי להו, זיי דינען די עבודה זרה יעדן טאג, און ממילא טאר מען נישט טון קיין ביזנעס מיט זיי א גאנצע יאר. אמר שמואל האט שמואל צוגעלייגט צו דעם, בגולה אין חוץ לארץ, אינו אסור אלא יום אידם בלבד, דווקא אויף די טאג פון די חגא אליינס, דעמאלסט איז עס אסור, אבער א גאנץ יאר וועט זיין מותר. פארוואס? היות אונז וואוינען צווישן די גוים, וואו אונז זענען אונטערטעניגט אונטער זיי, טאר מען גייט נישט טון קיין ביזנעס מיט זיי, we're gonna get into issues, און ממילא, אונז ציטערן פון זיי, ממילא קען מען טון ביזנעס מיט זיי א גאנץ יאר. טייל מפרשים לערנען אבער אז דווקא די טאג פון די חג וואס די גוים אין חוץ לארץ דינען נישט קיין real עבודה זרה, they're not so addicted, ממילא פאר די גלחים איז יענער טאג אליינס אסור, אבער די rest פון די יאר אפילו פאר די גלחים, since זיי זענען די וואס טוען אין די עבודה זרה, it wouldn't be a problem. זאגט די גמרא, פרעגט די גמרא, ויום אידם נמי מי אסור, די חג אליינס איז אן אסור, והא רב יהודה שרא ליה לרב ברונא לזבוני חמרא, אז מען זאל פארקויפן וויין לרב גידל, האט ער מתיר געווען לזבוני חיטין צו פארקויפן ווייץ בחגאות בחגתא דטייעא, די טאג וואס די סוחרים האבן פארקויפט דארטן זייער חגאות, זעהן מיר אז it wasn't a problem to do business with them, זאגט די גמרא שאני חגתא דטייעא, די טאג פון די market חגא איז נישט קיין issue, דלא קביעא, there wasn't really a date אין די calendar וואס איז געווען די חגא, ממילא it's not a issue, גייט מען נישט מאכן קיין עסק, האט מען נישט צוריקגעהאלטן פון טון ביזנעס מיט זיי. As I said, sorry for the short שיעור. So אין די פרשה שטייט אז די כנעני. וואס? צענטע טאג אין אדר. זעט אין די גאנצע מגילה איז אויך געווען די base די מעשה פון פורים איז געווען גע based אויף די אידישע לוח אויך, based אויף די גמרא. יא. קען עס געווען גע based אויף דעם, קען עס געווען אויף זייער calendar. יא, so אין די פרשה שטייט די כנעני מלך ערד איז געקומען מלחמה האלטן מיט כלל ישראל. און די אידן האבן צוגעזאגט, אם נתון תתן את העם הזה, טאמער וועסט אונז געבן די פאלק בידי, והחרמתי את עריהם, וועל איך מחרים זיין זייערע שטעט. לכאורה איז שווער, פארוואס האט ער געזאגט נוצט אזא פארווע לשון? נישט געזאגט וועלכע פאלק, את העם הזה, די פאלק, וואס איז די פאלק? so רשי בעצם האט געענטפערט אז really איז עס געווען די עמלקים, נאר זיי האבן גע change ט זייער לשון צו פארמישן די אידן, אז די אידן זאלן נישט מדבר'ן זיי אויף זיי, אז מען זאל געבן די עמלקים, זאל בעטן אז די אייבערשטער זאל געבן די כנענים אין זייערע הענט, און really גייען זיין עמלק, און אזוי האט עמלק געווינען די מלחמה, ווייל זיי האבן נישט געדאווענט אויף די ריכטיגע. זאגט די פסוק וישמע ה' בקול ישראל, און די אידן זענען געהאלפן געווארן. פארוואס? ווייל זיי האבן נישט געזאגט אין וועלכע פאלק זיי רעדן וועגן, זיי האבן געזאגט די פאלק whoever it is, אזוי זענען זיי געהאלפן געווארן. נאר וואס איז דער לשון בקול ישראל? פארוואס שטייט נישט אין פסוק וישמע ה' לישראל? דער אייבערשטער האט אויסגעהערט וואס די אידן האבן אים געבעטן. ווייל ס'שטייט אין ספרים אז דער כנעני איז really געווען עמלק, עשיו. יצחק האט צוגעזאגט אזוי ווי מ'האט דא געלערנט אין די גמרא, והיה כאשר תוריד עולו, ופרקת עולו מעל צווארך, וועסטו אראפנעמען די יאך פון יעקב פון דיין האלז, טאמער גייען די אידן נישט לערנען תורה, גייען די ידי עשיו מצליח זיין, און ממילא האט עמלק געהאלטן, היות די אידן האבן יעצט געוויינט אויף מיתת אהרן, אהרן איז נפטר געווארן, מ'האט געוויינט דארטן דרייסיג טעג, האבן זיי דאך נישט געלערנט, איז יעצט א גוטע opportunity צו געווינען די מלחמה. אויף דעם זאגט דער פסוק, די טעות איז אז חזל פסק'נען אז ווען מ'איז מספיד אויף כבוד התורה, ס'ווערט נפטר א גרויסער תלמיד חכם, איז דאס ממש תורה, ס'איז נישט פשט מ' waste תורה, מ'טוט עפעס א ביטול תורה, ס'איז ממש די תורה אליינס, ס'איז וישמע השם בקול ישראל, דער קול הספדים, די גמרא זאגט אז די וועג פון הספד איז בקול גדול של בכי, מ'זאל וויינען זייער הויעך, מ'זאל קלאגען הויעך, דאס הייסט ממש די קול קול יעקב, ממילא זענען זיי געהאלפן געווארן even though ס'איז נישט געווען די רעגולער תורה, וישמע השם לקול ישראל, די קול פון הספד, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.